obvious umthombeni abazukulu bakhe ba-treat different ngoba eyampumelela ingane uyitreat as ingane yakhe. Kancane kuyavela uba oyena mntu owenza nyani kungabikho unity kwesi sithembu sakhe ngutata Musa Mseleku, ngoba sele senza uqhekeko phakathi kwabantwana. Uyacalucalula abantwana bakhe. Ndixeleleni ke ingaba izaba khona iunity kule family yakhe athi uyayakha xa yena ebacalucalula. Molweni ndiyanamkela kuMamgobhozi TV. Ekuqaleni ka-season 7 uSne wakhe watsho isikhalo soba utatakhe akamthandi unyana wakhe omncinci, umphatha ngongathi yinja yasenexto. Sanewari saqonda uba inoba le nto mhlambi idibene noSne, kodwa ngoku kuyacaca uba utata Musa Mseleku akabathandi abantwana. Abantwana abathandayo ngaba bazalwa kuye. Aphinde kuloo nto leyo uyabacalucalula kwabona abantwana abangamadodana, akabaphathi ngokufanayo naba bangamantombazana. Ude watsho umangwabe wathi utata Musa Mseleku abantwana abathandayo ngabakampumelelo, and sebona yena uba aboze nande abantwana akanoze abe naxesha labo ngoku ngabazukulwana bakhe. Siyabona kwabhithini uMpumelelo noLwandle uba uMpumelelo nguye uGolden Boy. Kwade kwakhalaza uMacele uba makayeke le nto thatha uLwandle amenze ibe nguye umntu ohamba ethunywa apha efemelini erana ii-errands zamakhosikazi akhe, abe uMpumelelo yena ebhizisana edlala isokha, uMpumelelo efakwa kwizinto zebhizinesi. Sabona ingathi noko kungcono kunjalo, kodwa ke siyayibona indlela amphatha ngayo umnini compared to aba bangamantombazana abantwana. Bebenaye mos nenye ishow ebidlala apha ku-YouTube ebizwa ngoba Mnini and Siblings, ivela kakuhle pha uba usakhetha. Ngoku ku-season 7 wale show yabo Uthando Nes'thembu besimbona enika uMpumelelo kunye noLwandle imoto. Akho nto ithethisayo ngaba bangamantombazana abadala abantwana uzabanika ntoni bona. Khanitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngale nto katata Musa Mseleku ecalucalula abantwana bakhe, ecalucalula nabazukulwana. Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.